Claro, de hecho, es un proyecto bien interesante cuando estamos hablando de renta a largo plazo, obviamente, porque es un tema de gestión. O sea, ¿a qué voy con esto? Digamos, piensen que funciona casi como un hotel, donde tú vas a tener una administración que va a tener una serie de actividades para mantener la ocupación de la operación. O sea, tú quieres llegar siempre a estar por encima del 70% de ocupación de las habitaciones o de los departamentos. Entonces, del 100% del proyecto, digamos, lo que tú vas a hacer es, vas a hacer un montón de activaciones, marketing y un montón de cosas. Pero, como esto es vivienda temporal,